Bonjour, je suis Francis Catalano. Je tiens à rendre un hommage à Claude Beausoleil parce que d'abord j'aimais la personne et j'aimais aussi le poète. Et aussi, chose importante, sans Claude Beausoleil, je crois que je n'aurais jamais euh, publié, car c'est lui le premier qui m'avait invité à envoyer mes poèmes à la revue La Nouvelle Barre du Jour en 1980 ou autour. Et Claude Beausoleil occupe donc une place très importante dans au début de mon écriture et je lui en suis très reconnaissant. Euh, Quand je pense à Beau Soleil, je pense à son omniprésence en poésie. C'est littéralement un catalyseur de poésie québécoise et il transportait la poésie sur ses épaules partout au Québec et à l'extérieur du Québec. Et de façon plus singulière, il aidait différents poètes comme moi justement à, à écrire, à publier. C'était une motivation, une stimulation. Je me rappelle de la revue Influx, une toute petite revue de poésie que j'ai cofondée avec Mario Cholette et Pierre Forcier. À tous les lancements qu'on organisait, Claude était présent. Claude était de tous les instants, de tous les moments. Aussitôt qu'on parlait de poésie, il était là. Euh, Disons que c'est euh, dans le courant du temps, on se voyait moins, on se côtoyait moins, mais c'était toujours un plaisir renouvelé de le revoir et de discuter avec lui. J'aimais beaucoup sa présence et je crois qu'elle va me manquer beaucoup. Euh, alors, la dernière fois que je l'ai rencontré, c'est au lancement de son livre publié aux Écrits des Forges, en un grand souffle noir. Et nous avons eu la chance d'échanger, de parler. Ça m'a fait beaucoup plaisir de le voir, mais malheureusement, c'est la dernière fois que nous nous sommes vus. Mais je garde de lui, mis à part cette dédicace, je garde un souvenir très, très chaleureux de sa présence et de tout ce qu'il a fait pour la poésie. Je vais lire un poème tiré justement de ce recueil et qui s'intitule Coyoacan Blues. Libre comme un dernier poème, la Nocha Negra s'aventure dans les rues aux ambiances coloniales. Les couleurs de Frida, mauve, jaune cru, rose, fuchsia, vers la fontaine, l'église et le palais de la Malinche. Les jets d'eau insouciants dans la clameur du blues apprivoisent l'origine en des bruissements inconnus. Une répétition encercle le rythme assoule des avenues. Un dernier blues pour une ultime promenade. Arbres arqués, bars sous la brise, lueurs nocturnes, la poésie rôde palpable dansante autour du Zocalo, mémoria d'un présent qui veille les disparus. Tout respire, tremble intensément comme un secret, la musique venue de cette terrasse où un saxo s'évertue à accompagner le charme des ombres violacées d'un même passé toujours languissant. Un sueño negro, titube ivre de souvenirs hallucinés, des rythmes, des notes graves dans l'atmosphère, le temps se décomposant en fragments panachés, le blues s'estompe rejoignant l'avenida de la noche. Cet ultime blues s'étire soupirant sur les pavés luisants, miroir fantasmatique, mystère antique du barrio Mágico. Un beat pas à pas prolongera le voyage en poème. Dans cette dernière nuit délivrée de l'interdit, brille un vent très ancien doucement diffusant son chant. Coyoacán, ce soir,
enchantent les étoiles noires. Salut Claude, bon voyage et à une prochaine.